tervist kõikide vaatajatele siin Team DKD ja täna näete siis lühikokkuvõtet mängust Inglismaa ja Brasiilia vahelt, mis on siis tegemist World Cupi parima 16-ga, ehk siis mina olen Brasiilia, tema on Inglismaa ja selline on tema koosseis. Ja siit tuleb kohe olukord Gervinho poolt. Gervinho paab palju kasti, aga ei Gomez löögi tõrjub Begovic ära. Siit tuleb järgmine olukord ja siit tuleb pall kasti jälle ja Gomez tipib lihtsalt väravast võimalt üle. Ja siit tuleb ka Inglismaa olukord, Negredo läbi sööt ja pall on taganurgas ja seis on 1-0. Siis juba enne esimese poolaega. Kõigest 10 minutit ei mängitud selleks hetkeks, aga nüüd on 14. minut ja siit lööb Klose Gomez peale ja Begovic tõrjub siit uuesti palli üle. Aga Klose löök läheb üldse latti. Klose löök läheb latti. Ja siit aina tulen ja Gervinho tuleb ja Gervinho lööb. Aga ei, Begovic jälle tõrjub ära. Begovic tegi ikka päris mitmeid tõrjud selles mängus. Siit tuleb jälle Senderis kasti Gomez ja seekord on pall paremas nurgas olemas ja seisuks 1-1. 32. minut käimas. Ja siit on kohe Robben. Robbeni käes pall. Robbeni tüüpiline löök, kuid see läheb õnneks mööda. Siin on jälle minu võimalus. Siit Roos oli peale, aga väravaht jälle tõrjus. Ja siin on jälle Gomez ja jälle Begovic tõrjus. Siin oli ikka tohutult palju nüüd Begovic tõrjus, kui nüüd tuli lõpuks ilus kombinatsioon. Ja siit tuleb Jaja Toure ja see on 2-1 seis. See on 2-1 seis ja nüüd läksime lõpuks juhtima 57. minutil. 80. minutil oli neil hea võimalus latti ja siit lõi Robben väravaile kätte. Ja sellega me täna lõpetame, et aitäh, et vaatsite ja näeme järgmine kord. Tšau!